Vasalasuttaṃ. Athavā Aggikabhāradvājasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena Aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito hoti, āhuti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena Aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho Aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vasalaka tiṭṭhāhīti. Evaṃ vutte bhagavā Aggikabhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Nakvāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho Aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Ko dhano upanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vippannadiṭṭhi māyāvī, taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo dapānāni hiṃsati, yassa pāṇe dayā natthi, taṃ jaññā vasalo iti. Yo hanti parirundhati gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto, taṃ jaññā vasalo iti. Gāme vā yadi vā raññe yaṃ paresaṃ mamāyitaṃ, Theyyaṃ adinnaṃ ādiyati, taṃ jaññā vaselo iti. Yo have hīnamādāya chuññamāno palāyati, na hi te hīnamatthīti, taṃ jaññā vaselo iti. Yo ve kiñci kkammyatā panthasmiṃ vajataṃ janaṃ, hantvā kiñci kkamādeti, taṃ jaññā vaselo iti. Yo atthahetu parahetu dhanahetu ca yo naro, sakkiputto musābrūti, taṃ jaññā vaselo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā dāresu paṭidissati, sahasā sampiyena vā, taṃ jaññā vaselo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayobanaṃ, pahūsanto na bharati, taṃ jaññā vaselo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti roseti vācāya, taṃ jaññā vaselo iti. Yo atthaṃ phucchito santo anatthamanusāsati, paṭiccannena mantheti, taṃ jaññā vaselo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ māmaṃ jaññāti icchati, yo paṭiccannakammantto, taṃ jaññā vaselo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā bhutvānasucibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, taṃ jaññā vaselo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vanibbakaṃ, musāvādena vañceti, taṃ jaññā vaselo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhattakāle upaṭṭhite, roseti vācā na chadeti, taṃ jaññā vaselo iti. Asataṃ yodha pabbrūti, mohena paliguṇṭhito, kiñcikkaṃ nijjigīṃsāno, taṃ jaññā vaselo iti. Yo cattānaṃ samukkhaṃse, parañcamavajānati, nihīno sena mānena, taṃ jaññā vaselo iti. Rosako kadariyo ca, pāpiṭṭho maccarīsaṭho, ahiriko anuttapi, taṃ jaññā vaselo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahatthaṃ vā taṃ jaññāvasalo iti. Yo ve anarahā santo arahaṃ paṭijānāti, coro sabrahmake loke esa kho vasalādhamo. Ete kho vasalā vuttā mayā vo ye pakāsitā. Na yacchāvasalo hoti, na yacchā hoti brāhmaṇo, kammanāvasalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāko mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ. Āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ khattiyā brāhmaṇā bahū. So devayānamārūhya virajaṃ so mahāpathaṃ. Kāmarāgaṃ virājetvā brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivāresi brahmalokūpapattiyā. Ajjhāyaka kule jātā brāhmaṇāmantabandhuno. Te ca pāpesu kammesu abhinnamupadissare. Diṭṭheva dhamme gārayhā samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivāreti duggacchāgarahāya vā. Na yacchāvasalo hoti, na yacchā hoti brāhmaṇo. Kammanāvasalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo. Evaṃ vutte aggika bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ gotamo dhāretu, ajjataṅge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Vasalasuttaṃ niṭṭhitaṃ.